Eh, langang kini nak, yo kan? Karajo ang tu contoh ko lalok. Aden bos tu suko-suko den, Dang. Bukan lalok, bara dapek tu, bara dapek ko ka lalok? 27 lah baru. Apo bara? Aden 162. Ha. Aku banyak lo pado den. Cek den. Ah, aku Dang ah. Rancak warnanyo lah yo. Ah, tu dah Dang. Tak ada den cek dah. Tak ada doh. Cek lah. Wah. Dah. Eh, udang patang mah. Iyo dah. Udang patang tu ah. Lalok, lalok. Eh, udang patang mah. Iyo. Iyo dah. Awak lah sumbayang dah. Wah. Udang, udang. Ka kalua dah. Ah, kalua dah. Iyo. Ah, pitih tu dah. Baru kalua. Dah. Ikut Honda-Honda lagi kan? Iyo. Ah, duluan. Ndak tu dah. Ndak. Ah, uang. Babako se indak untuak mintak pitih lo ka den. Ah, lah. Pitih ang lagi ah. Pitih di situ satu. Aduh, aduh, aduh. Aden payah mancari ang mintak pitih ang ne, man, ne. Bang, bagilah. Atau duit datang. Bang, bagilah, Bang. Bagilah. Bagilah, Bang. Bang, bagilah. Bang, udah 3 hari ndak makan, Bang. Bang. Agiah lah dia. Iko. Agiah lah ni. Kok piti sabanyak agiah. Biar ibu tu aja tu ah. Iyo, piti. Iyo, mari dah. Go. Go. Ha, betul lah. Masa banyak uang segini dapat, Bang? Bagilah lagi, Bang. Bang. Eh, eh, Bang. Malunjak. Bang. Eh, pergi, pergi, pergi lah. Iya. Ah, tarik dah, tarik dah. Terus. Ambil, ambil. Oh. Ah. Sini. Iyalah, sudah. Awas, Bang. Senada cinta bersemi di antara kita, menyandang anggunnya peranan jiwa asmara. Deh, man, deh. Deh, waang lu liak. Nyo batigo se kan, non? Iya. Tidak. Lagi, lagi, gas, lagi, gas. Oke. Oke. Tepuk ni. Tiga, dua, satu. Tapi mana yang kasih? Dari siko lah. Oke, Bang. Iya, lanjut dari siko. Oke. Dari jorot, eh, udah yang patang lah. Eh, udah yang patang. Tiga, dua, satu. Action. Action.